Lakhatrik Troxy ST Bukodan LSC ke Palo Japralang Sunihang Council Cultural Holalong BJP Walk Smith kepada di Punulang Sofi Lalang Football ke Patu Kecedang. Bukajan Development Block ahin pen khatkati community khol along mai padopon. Kardom. Pinane kang sama betalong peneli thare monosingti. Non betang ton pen arjuponik tha. Karbenglong District Congress Committee pen party pipon si pini Mahatma Gandhi amang ke thek ani katalon asai dengpon. Apitu PM Modi Amit Shah lapen UPA ACM Yogi Adityanath amepi mekikai. Labang Sohasai long Karbenglong District Congress Committee pen akhai Dr. Mongberong P Congress spokesperson mate lamjai sarpo EM Barin akhai roton ingti lapen Congress klemang kubang piatum celangsi pini ada porphai serkep apor malom India ada piapo mate Fathers of Nation Mahatma Gandhi amang kithek ani katalong Bangso phi India Prime Minister Narendra Modi Amit Shah lapen UPA long ACM Yogi Adityanath atum UPA long keklem keram ke chokche lapen UPA long inut ata kijum hek abang phi Nisa Balmiki aphan katulang rem dek pen hangnat akang sai kabinet ajoksi Rahul Gandhi lapen alang ni risang huatum kahomri dam diaphan barlo sidame bangso kacalang rem ademalong raikom sakhi mate police atum Rahul Gandhi lapen Priyanka Gandhi atum aphanta pahomri dam long le dekpu chini si pini Karbenglong District Congress Committee atum Prime Minister Narendra Modi Amit Shah lapen Yogi atum amepi selam se alang nitum amepi make thor Dipu pen Pherangke Rajiv Rongpi Kalbe Daily News Nifahini Preyachiklo Porphai Cap upon Malompen, Karbi Student and Youth Council hin pen Gandhi Jointi Arani Pacheton Dunsi, diso by Everlasting English School along literacy camping amai Kipadopon. Singhasan Constituency ke Parlopon Angkang, diso by Everlasting English School along KSYC hin pen Gandhi Jointi Arani Pacheton Dunsi, literacy camping asai Kedeng Padopon. जीवन बेचे पाए फुपन अमायानो KSYC सेंट्रल कमिटी प्रेसिडेंट आके प्रकाश तेरांग लापेन सेक्रेटरी आके विपुल टिसो लापेन KSYC नो क्लेमबांग फुबांग फियातुमता लाबांग सो अमायानो नंगचितोंग दुनपेन मायारबी पिदुन लापेन माय चेंजिया फ्रांग KSYC सेंट्रल कमिटी हिन पेन एवरलास्टिंग इंग्लिश स्कूल अलोंग लोकाचार लिबोंग ऑफ सोमार अटुमापान नोटबुक पेंसिल लापेन कलम है हुन रनपनासाय पादो लिटरेसी कैंपेन मते ला Lo Charlie ahin pacing thu panje pani litum Karbiang long along atok anu penangan adin litum damlo da sansi pini litum dak di sebai hawar Gandhi Jointi pen paceton tonsin litum dak liti campaign ramaso side deng kono da sini litum Karbiang long arab atum han kacun iri kangtung bangkalahan lo literacy campaign labang so sai kedeng pon along nilitum mapan kacirat nang citu dun akenang sodo athima toglang amu pacing thur ponji pulodang te ilitum kadu kabe karbiara namasi food proof pen ilitum sai kedeng pon akenang sodo Apitu KSYC Central Committee President akhai Prakash Terang ahin pen koson si lokocharli ahin kengkam kache jordun pen kapaprang dunang jimapo alam cethan pen penangan arji dojot alam jai ponsi mai ing samjin pen pajut pon Nifayesi Preyachiklo Porphai Pli upon Malom pen Lurulangso Pathu Aklamalong District Press Club of Karbianglong FC lapen Friend Circle FC yang bong football ke pathu cedan pon Labang suke pathu panalong District Press Club of Karbianglong pen akhai Danielson Besi goalkeeper Dadarongo Express staff reporter akhai Bikram Krosi goal scorer solo akhai Danielson be ball kine thek pick ajok Friend Circle atum ipumta District Press Club of Karbianglong aphan thabone dedlo penangan la pupua partita ke pathu ingtang kring losita akhai Bikram Kro alang ke pathu ke thek pick ajok inut vetsi goal pum thom Friend Circle atum aphan thapen District Press Club of Karbianglong Gold Thompen High Pon Lapen Friend Circle atum bale pumta thabone dedlo
Freachiklo ni Phaisiar ni Sarapothar constituency ke parlo Jabra langso ni hang Donsori cultural kholalong lakhakre thoksi ST Bokajan LAC BJP worksmith kapadopon Bangso mai long akhai Roland killing ahin pensi mai chari pon lapen mai chengchia prang lamata ingthor pon lasopen aphit Pandit Dindayal Upadhyay Dr. Shyam Prasad Mukherjee lapen pilongri ana mapan melur kaipen arto detsi mayang tonpen chengpon thu Maigi phalam thesar akehai Lukhiran rongpia hin pensi jait pon Bangso mai long alhiga chitong dunake alhisar po aman pen Dr. Numal Momin MLA Bokajan LAC Manpeng alhi Pobitro rongpi MEC Nilik constituency Richard Tokbi MEC Duar Baguri constituency Mukut Mohanto MEC Deopani constituency Baburam Kisko nominate MEC Karben Autonomous Council Kareng Teron P VP Kisan Morcha State Committee Moromi Marak VP District Committee Binod Shah Town Committee Chairman Sundal Ingti Vice Chairman Vipin Induwar BLCC Chairman Atumpen Ki Ongdung Ki Thikiling Atumta Chetong Du Pini Workers Meet Amai Long Bokajan LAC Angkang Long Throck Constituency BJP RORM Leaders Atum Kitong Ponsi BJP Kache Prangaman Padopon Non ke bangji MLA Kilik Kache Pahay Ponji Apan Lamthe Chithanchi Pare Pon Lapen Pini Amai Long Congress ay asong kasang terang Pikijapon Arat Atum Pen BJP asong Long Chipa Ogdun Laan Pen Don Troxy Kep Do Pusi Dutalong Dun Bang Pharoy Sira Pocket Sose Arat Atum Pini Labang So Amai Long Nang Chetong Dun Mai Long MLA Numal Mumin Lapen Mukut Mohoto Atum Mahin Pen Lam Ekhi Ekhini Arat Atum Apan Than Pachini Pon MLA Dr. Numal Mumin Ke Than Pon Ki Lahen Lo Non Hejong Rajya Sabha Long Ke Papas Pon Farm Egg Essential Commoditized Egg Labang So Abang Ki Tutiki Atum Apan Ali Dopik Ji Pusi Pachini Lapen labangso jok cojor pangri matum sikat ingat poposi than pon lasi chini ne pin pen labangso afam ek apan proteston thaparet abangki chok chi pusi rat atomapan than pachini Mukut Mohanto pen ke than pon atengki non ke bang jilang afan anso se BJP ke pangtang ji afan kai ta ke klan chipaduk pik nang lang pusi rat atomapan than pachini pon Hanjang lang so pen Jameson teron lapen trison lekthei Karbi Daily News Pini Nephaheni Freachiklo Ingdeng Pharoy Sira Phokebra isi Bapu Mahatma Gandhi Amhang ki thekani pacheton donsi Bokajan Development Block ahin pen khatkhati community kholalom mai padupon Labangso mai long akhai VDC Chairman Babu Bongrung Assistant GE Mongol Taro Assistant Engineer Riso Singnal Gram Sevok lang tukki lingatum chetong dun PMAYGI scheme ahen Borjana long suri truck sose tangkile PMAYG Jet scheme ahem afan kenang sot lake voter ID lapen Aadhaar card link back nang jilapen longle ka mate bangka prek along le along khajana ke do atum lapen voter ID abang karbiang long apot back nang jipusi VDC chairman ahin pen maya long thanda chini pon lapen Aadhaar card ka atum sitame Bokajan block pen long thom adin Aadhaar card ka selam afan thikpon poposi thang adim lake khatkati weekly market adum Dilai lapen hidipi along selam ponlong poposi than pon khatkhati pen silent tokbi Karbi Daily News Pini prime time abang gela pansukang ton pon niklom dome thakme kurwang thu